Meithrin a Hwyluso gyda dysgu Ar-lein. Mae'r myfyrwyr I gyd yn unigolion, efallai bod yn ganddynt ei maes diddordeb neu ei diffyg diddordeb ei hunan. Un o'r rhwystrau mwyaf yw cael maint dosbarth o hyd at 30 o bobl ifanc yn eu harddegau, hormonau gwyllt, diffyg ymgysylltu gan rhai sy'n ymharu ar ddysgu eraill. Yn ystod y 2 flynedd diwethaf, rwy fi ac athrawon pwnc eraill wedi dod o hyd I gyfrannau uwch o'r dosbarth nad ydynt yn gallu gwrando a gyfarwyddiadau ac mae angen esboniad unigol arnynt. Mae'n ymddangos bod angen I fwy o fyfyrwyr gael help gyda'i gwaith, a dyna oedd y rhwystrau wynebwyd yn ddyddiol yn yr ystafell dosbarth ac yna gyrhaeddodd Covid-19 ac fe'n taflwyd I amgylchedd newydd o ddysgu Ar-lein. Roeddem wedi bod yn gweithio trwy Teams fel ysgol ac felly datblygwyd dull hwn ond ni chaniatawyd iddynt ddarparu fideo na dosbarthiadau wyneb yn wyneb Ar-lein. Mae'r rhwystrau o ran yr oriau mae angen I paratoi adnoddau addas sy'n newid yn barhaus ar gyfer y holl grwpiau blwyddyn hyn. Ynghyd â baich gwynyddu, mae hyn I gyd yn effeithio ar fywyd y cartref gan nad oes modd ei cwblhau o fewn y diwrnod gwaith. Dylem datblygu dysgwyr I fod yn feddylwyr annibynnol sy'n gallu ymchwilio a dod o hyd I tebion eu broblemau, deall y cyfryngau y maent yn gweithio ynddynt, a sut I weithredu mwyn mynegu syniadau. Mewn cyfrifiadureg, mae'n ofynnol I ni addysgu datrys problemau a galluogi myfyrwyr I ddefnyddio'r offer I ddatrys problem benodol, gan ei galluogi, rwy'n gobeithio, I fynegu ei syniadau. Mae'n rhaid iddynt gyfrannu cymhwysydd, hyder a pharodroedd mwyn wneud cais. Dylem fod yn hwyluso myfyrwyr I ddod o hyd i'w llais eu hunan drwy brofiad o ddatrys problemau. Mae angen iddynt ddeall ac ymchwilio i'w meysydd diddordeb eu hunan ac yna datblygu rheini I ddilyn eu syniadau eu hunan. Gyda dysgu Ar-lein, mae gwaith grŵp wedi bod yn amhosib. Roedd fy nosbarth tygau yn gweithio ar y cynllunio asyniadau danreolaeth cyn y cyfnod cloi, a phenderfynais barhau a gosod tasgau mewn darnau bach gyda llawer o arweiniad, cod enghreifftiol a fy meddyliau ar rhaglen debyg. Ansicrwydd yw'r problem gyda pheidio gwybod beth fydd y maes llafur terfynol ar gyfer blwyddyn 10 gan fod sôn eu bod nhw'n mynd I gael gwared ar rhywfaint o gynnwys. Penderfynais na allai mwy o bodaeth am rhaglenni Python byth fod yn peth drwg. Roedd ni hefyd wedi cwblhau symleiddio algebra boolean cyn y cyfnod cloi, felly roeddais anoddau technocamps iddynt I atgoffa nhw. Mae cyfnod allweddol 3, blynyddoedd 7 ac 8 wedi cyfarwyddio I cwblhau anoddau penodol a cod.org, ac mae gan blwyddyn 9 dasgau Python i'w cwblhau. Mae lefel A yn cwblhau tasgau theori ac yn gweithio ar ei syniadau prosiect. Mae rhwystrau amlwg yn gysylltiedig â dysgu Ar-lein, yn enwedig yn fy ardal dysgu Ar-lein yn Sir Gaerfyrddin, lle mae rhai myfyrwyr yn dal I fod ar gysylltiad dial-up. Mae yna fater mynediad i'r rhyngrwyd, offer, amgylchiadau teuluol ac yna'r lefel o ymgysylltiad unigol sydd gan fyfyrwyr a phynciau. Rwy'n canfod fod y mwyafrif o myfyrwyr wedi ymgysylltu ar dasg a osodwyd, ond wrth i'r codio cynyddu mewn anhawster, nid yw'r myfyrwyr llai ymryddedig yn dilyn nhw. Mae'n ymddangos fod blwyddyn 7 ac 8 yn cymryd mwy o ran na blwyddyn 9. Fodd bynnag, mae blwyddyn 9 hefyd wedi cymryd ei opsiynau ar gyfer pynciau tygau, ac felly mae'n bosib bod nhw'n osgoi pynciau na fydden nhw'n ystyried cymryd yn annibynnol. Yn ystod y cyfnod cloi, rwy wedi bod yn cymryd gwersi Cymraeg dan arweiniad yr athro a gwaith grŵp mewn ystafelloedd Teams, sydd wedi bod yn bositif iawn. Gallai hyn fod yn ffordd lwyddiannus I ddysgu fy myfyrwyr os bydd dysgu Ar-lein yn parhau. Bydd y sesiynau wedi hamserlenni gyda gwahanol dasgau a gwaith grŵp yn ein galluogi barhau I ddatblygu annibyniaeth y dysgu mewn ffordd fwy strwythuredig. Mae gennym fyd technolegol sy'n datblygu'n gyson, sy'n newid yn gyflym, a nad oes gennym unrhyw syniad o ble mae'n mynd. Ac rwy'n ni'n ceisio arfogi myfyrwyr ar gyfer y byd hwn. Rydym wedi cael agwedd one size fits all at addysg, a gallai hyn fod yn gyfle I athrawon a myfyrwyr gymryd rhan mewn gwahanol fodelau addysg sy'n gweddu I ddysgwyr ac athrawon yn unigol. Rwy'n gweld bod gweithio gartref mewn ddysgu Ar-lein yn fwy addas i'n personoliaeth I. Rwy'n rhoi adborth mwy ystyriol I myfyrwyr unigol ac rwy'n strwythu'r tasgau yn fanylach. Rwy'n nawr yn gallu torri drwy olwyd y bobl ifanc i'r dasg wrth law. Mae'n ymwneud yn gyfan gwbl â dysgu pwnc a cyhyd y bod y pwnc hwnnw'n cynnwys materion mwysol a maesegol i'r myfyrwyr ei harchwilio, yna gallai'r dull o ddysgu fod yn llwyddiannus yn y dyfodol. Trai bod yn dysgu Ar-lein, nid yw disgyblion afreolus yn gallu ymharu ar ymddygiad y cyfoedion, sydd mewn ystafell dosbarth
yn ychwanegu at yr amhariad gan ddefnyddio amser gwerthfawr mwyn adfer trefn. Rydym yn ceisio rhagfynegu rhagolygon byd-eang, tra'n bod yn datblygu sgiliau myfyrwyr. Mae hwn yn dasg debyg i rhagfynegiadau o ffiseg cwantwm, a'r posibiliadau anhysbys a allai ddigwydd. Ein gwaith ni yw arfogi myfyrwyr ar gallu i ddatrys problemau a gwybod ble i fynd i wneud hynny. Dylai myfyrwyr allu ddatrys problemau a allai godi ac amhwyso eu cyfeiriad meddwl. Mae un o fy myfyrwyr blwyddyn 30 wedi bod yn gweithio'n annibynnol ar y rhaglen ffynhonnell agored ar gyfer test and trace, gan ysgrifennu cod i helpu gyda phroblemau. Mae myfyriwr arall wedi bod yn llwyddiannus yn y rhaglen Cyber Discovery, ac mae'n mynd trwy hyfforddiant a ariennir gan y Llywodraeth ar hyn o bryd. Mae hyn yn codi amheuon ynghylch a sut mae'r myfyrwyr yn meithrin i safbwyntiau ar fywyd yn gyffredinol, o ran y canlyniadau y Meithrin i dilyn. Mae hyn yn debyg i dadansoddiad ystadegol, enghraifft, lle nad oes atebion pendant, dim ond y ffigurau a gaiff eu camlywio mwyn cyd-fynd y safbwynt unigol. Mae gennym ddiwylliant a chymdeithas gyfredol sydd a wahanol wybodaeth i hyd yn oed yr iengaf o'r staff. Pwy wedyn sy'n meithrin y cyfryddiadau moesegol a phwy yw cymrodeddwr moeseg? Enghraifft, pwy sy'n penderfynu pwy sy'n gyfrifol am farwolaethau a achosir gan geir hunan yrru? A ddyled defnyddio drones mewn rhyfela? Bod cymdeithas Big Brother yn dderbyniol? Gall algorithm cyfrifiadurol wneud penderfyniadau yn hytrach na barn ddynol? Sut y gallen gydbwyso'r angen yn ein system bresennol o weithgareddau economaidd i alluogi'r tlotaf mewn cymdeithasau i ffynnu, ac adnoddau'r byd i ymadfer y gallen weld bod pobl sydd mewn pŵer yn cael ystyriaethau gwahanol. Sut y ddewn ni gytundeb fel cymdeithas fyd-eang gyda barn mor wahanol am gyfrifoldebau a dewisiadau moesol a moesegol mwyn meithrin y genhedlaeth nesaf i fod yn hwyluswyr eu hunain o newid. Bydd gwerth y cwestiynau gwleidyddol hyn yn amrywio yn ôl ymateb yr unigolyn, ac mae'n siŵr i fod yn lliwio ei waith a'i gylch o ddiddordeb. Wrth i ni barhau i fynd i'r afel a rhwystrau rhag dysgu, ein hateb ar hyn o bryd yw ceisio ymgysylltu â myfyrwyr a chyfrifiadureg yng nghyfnod allweddol 3, fel bydd ganddynt dealltwriaeth gliriach o beth yw cyfrifiadureg, lle mae'n cael ei defnyddio yn y byd, gyrfaoedd ac astudiaethau academaidd posibl. Yn ôl y cynlluniau chwiled i'r ysgol ar hyn o bryd, mae'n bosib y byddwn yn colli'r cyfle unigryw hwn i newid y ffordd mae'n swyddogaethau addysg yn cael ei gweithredu. Mae'r cwestiynau sydd angen eu hateb yn bellgyrhaeddol ac yn gymleth, sy'n gofyn am newid meddwl radical, gan alluogi myfyrwyr i gyflawni eu potensial yn hyderus mewn byd technolegol sy'n newid yn gyflym.